Ya bu Vicente Del Bosque hepsi aşık hepsi. Soyunma odasında Zidane, Figo, Beckham, Roberto Carlos, Baba Ronaldo, Raul var. Ya tamam hasta olur mu adamın? Hepsi hasta ya. Casillas falan kaleci yani. Tabii. Ondan sonra geldi Beşiktaş'a. Tarihin en kötü zamanlarını geçirdi. Sonra da Beşiktaş futbolcuları ayrıldı diyor. Balic kimdir abi Balic? Arka taraftarda bir oyuncu yani. Karşısına çekiyor. Sevgili kardeşim sen çok iyi bir futbolcusun. Seni oynatabileceğim 3 tane yer var. Birinde Figo oynuyor. Birinde Zidane oynuyor. Birinde efendim Beckham oynuyor. Yedekleri Solari. Ha böyle yani. Ne diyorsun diyor yani. Balic de diyor ki abi haklısın baba ne diyeyim diyor. Ben gideyim yavaş yavaş diyor.